Probando filtros con mi papá. Así es como nos miran las personas. Oh. Las personas piensan que eres de este país. Háblame alemán. Entendible. Las personas piensan que soy de este país. Habla. ¡Hostia, tío! ¡Gilipo! Y si serías un Michi, serías este. ¿Qué le pasó? Si sería un Michi, sería este. Fin, porque si pongo el video de edades, a mi papá le sale que tiene 80. ¡Ey!